Anwyl aelodau a ffrindiau. Wrth i dymor yr hydref ddod â'i liwiau cyfoethog i'n tirlun, cychwynodd bwrlwm ein canghennau a chlybiau ar draws Cymru, gan ddechrau gyda'r penwythnos preswyl ac yn halwyd eleni yn y brif ddinas. Derbyniwyd croeso cynnes gan arweinydd Cyngor Caerdydd, y cynghorydd Hugh Thomas, ac ar y noson gyntaf cawsom ein diddanu gan gôr bechgyn Bro Taf. Treiliwyd dydd Sadwrn hyfryd yn Seint Ffagan am Geddfa Werin Cymru, cyn cael ein swyno gyda'r hwyr gan y soprano byd enwog o Sir Benfro, Jessica Robinson Cynnan, ac gwrando ar Eleri Twynog Davies yn sgwrsio gyda Tegwen am ei chwmni mewn cymeriad. Cyhoeddiwyd enillwyr y cystadlaethau'r penwythnos sef y limrig a'r llinell, heb anghofio raffl. Parhaodd y bwrlwm ar y sil, yng ngwesty'r fro, gan cychwyn gyda fy nghyflwyniad unnau fel llywydd cenedlaethol, a chyhoeddi fy elusen ddewisiedig am y 2 flynedd nesaf, sef ymchwil canser Cymru a chanser y fron. Roedd helioni pawb tuag at y casgliad ariannol o'r eiliad gyntaf yn anhygoel. Derbyniwyd 1000 o bunnau i'r coffrau yn syth, a diolch i Mererid Hopwood am ei chyfraniad o 200 bunt trwy werthiant ei llyfr yn ystod y bore. Mae fy niolch yn ddiffiant hefyd i deulu'r diweddar Jeremy Mabwt am y rodd hael iawn o 1360 o bunnoedd. Cawsom oedfa fendithiol dan ofal cangen Merched y Wawr yn groes a'r perchedig Sian Elin Thomas ar y thema Cryfderau Merched, Merched Cymru. Dilyn yr oedfa cawsom y fraint o wrando ar ymrywiaeth o siaradwyr gwadd, pob un a neges diddorol y ffwrpasol. Diolch i Siôn Jenkins, cyflwynydd ac enillydd gwobr Llwydo'r Bryn, Arfon Haynes Davies, Llys Genad Celf Cymreig a ran cwmni arwerthwyr Rogers Jones, a Mererid Hopwood, ein harchdderwydd, a gyflwyno detholiad o gerddi o'i chyfrol Mai. Cyn troi am adre, cyhoeddodd Gaynor Roberts ei bod yn cyflwyno siec am 26,000 i ambulans awyr Cymru, sef elusen ei llywyddiaeth hithau. Diolch i bawb wnaeth cyfrannu tuag at y swm anhygoel hwn. Ni fyddai unrhyw dymor o weithgareddau Merched y Wawr yn gyflwn, heb nosweithiau Zoom, a chyfranogwyr mis Medi oedd yr ymryddawn Kevin Burgess yn sôn am ei brosiect yn yr India. Yn anffodus nid oeddwn yn gallu ymuno ar gyfer sesiynau mis Hydref yng nghwmni Llunos Griffin na mis Tachwedd yng nghwmni Meini'r Hathren. Ambell waith mae angen 2 lywydd cenedlaethol i ddal popeth. Diolch i Hazel Thomas a Bethan Jones Parry am liwio'r nosweithi yn fy absenoldeb. Mae noson Zoom y Cracr Dolig wedi ei sefydlu'n gadarn yng nghalendr digwyddiadau'r mudiad erbyn hyn. Unwaith eto eleni, cawsom ei temau mrywiol gan y ranbarthau i greu noson o wir naws yn y Dolig. Mae'r tymor newydd hefyd yn gweld y cyfarfodydd cenedlaethol yn Aberystwyth yn ail gychwyn. Diwrnodau prysur sy'n cyfle i dderbyn adborth a ddigwyddiadau'r haf a thrafod a threfnu ar gyfer blwyddyn brysur arall. Diolch i staff y swyddfa am y paratoadau ar gyfer ein cyfarfodydd wyneb yn wyneb a hefyd erbyn hyn ar gyfer cyfarfodydd hybrid sydd o fydd i nifer o aelodau. Braf hefyd yw cael cynrychioli rhanbarth Penfro ar is-bwyllgor y Wawr. Croeso i Llunos Penfold fel golygydd newydd y cylchgrawn a diolch i Angharad Rhys am ei gwaith gwerthfawr yn ystod ei chyfnod hithau fel golygydd. Mae'r mini bach wedi cychwyn ar y teithio o amgylch Cymru, gan ddechrau gyda Tegwen a minnau a mynd at gangen Deiniolen, ranbarth Arfon ar gyfer dathlu'r 50. Dyma fy nghynio cyntaf fel llywydd cenedlaethol, a hyfryd oedd ymuno gyda chryw o ferched hwyliog a chroesawgar, oedd yn garedig un oedd yn newydd i'w swydd. Aros yn agosach i adref a phleser oedd croesawu ein cyn-lywydd Gaynor Roberts a Tegwen i guno blynyddol ranbarth Penfro, lle cawsom wledd y fwyd, adloniant a chymdeithasu. Mis Hydref, a mwy o deithio, mwynhau a dathlu. Y tro hwn yng nghwmni cangen groes, ranbarth Colwyn, a changen Casnewydd, ranbarth y Deddwyrain. Yn ôl ym Myngenefin, ymunais gyda ein llywydd anrydeddus Margaret Hughes ac aelodau cangen hyn di Gwyn'r Daf, a chefais y cyfle i gyflwyno fy stori i fel aelod y Ferched y Wawr. Teithio eto wedyn gyda Tegwen yn ôl at aelodau ranbarth Glyn Maelor,
Diolch am y gwahoddiad i ail ddangosiad o'r cyflwyniad arbennig Fflamau'r Ffin, a welwyd gyntaf yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam. Draw i Gwm Gwenraeth nesaf at gangen y tymbl ranbarth Caerfyrddin yng Nghwmni Tegwen a Magret Hughes. Hyfryd oedd gael cwmni canghennau a chlyblau cyfagos i ymuno yn y dathlu, a diolch o galon am y swm anrydeddus iawn i ymchwil Canser Cymru. Aros yn Sir Gar ac ymuno gyda changen Capel Iwan i dderbyn swm anhygoel o arian a godwyd mewn bore coffi ar gyfer fy elusen. Mae milltiroedd y mini yn mynd lan yn ei miloedd. Rwyf hefyd wedi cael y pleser o fynychu 2 ddigwyddiad arbennig iawn, cynhalwyd y cyntaf yn yr egin Caerfyrddin. Cyfle i gefnogi fy nyth Mari Grig mewn noson emosiynol ac ysbrydoledig, yn ei chwmni hi a phanel o gyfranogwyr. Yr ail digwyddiad oedd cyngerdd trysori yn y deml heddwch Caerdydd. Mae gan gerddoriaeth allu ryfeddol i gyffwrdd a chalonnau a dod â phobl ynghyd, a dyma cyngerdd oedd yn sicr yn gwneud hynny. Pleser unwaith eto oedd cefnogi Mari, sef cyflwynydd y noson o adloniant yng Nghwmni Bronwen Lewis, Côr Dydd ac Ysgol Gynradd Rhyd y Pennau. Noson arbennig iawn. Diolch enfawr i Mari am godi ymwybyddiaeth am ymchwil Canser Cymru yn ei rôl fel llys genad yr elusen. Mis Tachwedd yw mis cwiz hwyl Merched y Wawr. Cefais y cyfle i ysbysebu'r noson ar raglen Sian Cothi a Radio Cymru cyn cael y profiad gwahanol i'r arfer o fod yng nghanol y bwrlwm yn y ganolfan yn Aberystwyth ar noson y cwiz. Profiad tebyg i ddisgwyl canlyniadau'r Eurovision. Yn ôl ar Radio Cymru bore wedyn ar gyfer cyhoeddi'r enillwyr, sef tîm Ponti A, Cangen Pontypridd, Ranbarth y De Ddwyrain, a chyfle i glywed wrth Dale Lewis, un o aelodau'r tîm, llongyfarchiadau mawr. Un o uchafbwyntau bob mis i mi yw mynychu cyfarfod fy nghangen unau, sef Merched y Wawr Ffyn yn Groes. Yn ystod cyfarfod mis Tachwedd roedd cyfle i'r aelodau a fetho deithio i Wrecsam i weld yr eitemau a gyflwynwyd i'm longyfarch. Roedd yn gyfle i minnau ddiolch i'r aelodau ac i ail fyw Eisteddfod fuddgofiadwy. Wythnos ola mis Tachwedd a dyma'n 2 ddiwrnod o fwrlwm a chymdeithasu yn yr wyl nadoligaidd amaethyddol, sef y ffair eaf yn Llanelwedd. Stondin Merched y Wawr yn llawn cynnyrch a gwaith llaw o safon uchel, gyda chystadlu brwd. Hyfryd oedd cael sgwrs gyda Sian Cothi a Radio Cymru ar y bore dydd Mawrth, a diolch i Tegwen a'r staff am weithio mor galed i wneud yn siŵr bod pob dim yn rhedeg yn llyfn. Diolch hefyd i swyddogion sefydliad y merched am y gwmnïaeth a'r cydweithio arbennig. Yn syth ar ôl y ffair eaf, dyma fi'n ymuno gyda changen y Ferched y Wawr Bro Elfed Ranbarth Caerfyrddin am ynghinio Nadolig cyntaf. Hyfryd oedd cael cwmni'r gwir hefyd. Wedyn troi am y gogledd gyda Tygwen a theithio i Llanarmon i ddathlu pen blwydd cangen Dyffryn Ceiriog, Ranbarth Glynmeilior, yn 50, arlwy a chymdeithasu hyfryd. Nesaf, rhywbeth hollol wahanol. Noson yng nghwmni aelodau Clwb Gwawr Glannau Teifi, yng ngwyl y golau a phared y lanternau yn Aberteifi. Thema'r wyl eleni oedd Eisteddfod y Garreg Glas, a fe gwnaethon orymdeithio gyda'n lantarn unigryw, sef y corn hirlas. Diolch i Undeb Abeithwyr Cymru am y gwahoddiad i ymuno gyda'i haelodau a chynrychiolwyr o fudiadau eraill yn y Senedd yng Nghaerdydd wrth iddynt ddathlu 70 mlynedd o fodolaeth. Cefais hefyd cyfweliad radio ar gyfer raglen Troi'r Tir, oedd yn gyfle i'r gwrandawyr ddod i'm adnabod i, a hefyd clywed am fwrlwm a gwaith caled y mudiad. Mae pob cyfle i godi profil Merched y Wawr yn gyfle gwerth ei gymryd. Yn ôl i'r brif ddinas ar gyfer gwasanaeth Nadolig Merched y Wawr a chlybiau gwawr, y De Ddwyrain, yn eglwys feddodistiaid cyn coed, a chlysur hyfryd gyda amrywiaeth o gorolau ac atemau gan yr aelodau. Diolch i Jane Davies a Changen Caerdydd am y gwahoddiad a'r croeso cynnes, a diolch i'r Ranbarth am gyfrannu'n casgliad tuag at fy elusen am chwil Canser Cymru. Mae fy niolch i ffiant hefyd yn mynd i'r Ranbarth Aberconwy am y casgliad o'i hoedfa corolau, Cangen Rhydaman am y casgliad o'i Cynnon Nadolig,
a changen penryn coch a melw ei bore coffi tuag at fe elusen. Diolch hefyd i bawb a gyfrannodd wrth brynu yn y ffair eaf ac i'r nifer o ganghennau sydd wedi rhoi cyfriniadau sef cangen foel a Llangadfan, cangen Llanor ac Efail Newydd, cangen Bryn Groes, Chwilog a Pistill. Diolch i bawb a wnaeth ymweld gydag arddangosfa celf a chrefft Merched y Wawr ym Metws y Coed. Yr aelodau y fynychodd Wyl, Rhanbarth Maldwyn a'n Llanfair Cyreinion, Gwasanaeth Tân ac Achub Canolbarth a Gorllewin Cymru am hanner y casgliad a dderbyniwyd mewn oedfa gorolau yng Nghapel Ebenezer Eglwys Hwrw. Ac i Ann Morris cangen Maen Clwchog am ei chyfraniad creadigol ar ffurf llyfryn, gwerthfawrogaf pob un cyfraniad. Mae'r adeg hon o'r flwyddyn yn brysur i ni gyd, gyda cheniawau ac oedfawon nadolig, heb sôn am weithgareddau codi arian tuag at yr Eisteddfod y Garreg Glas. Rydym hefyd, fel staff a swyddogion wedi cynnal ein cyfarfod olaf am y flwyddyn, lle cawsom gyfle i drafod y mwynhau cwmni'n gilydd dros pryd y fwyd. Bydd cinio nadolig fy nghangen i, sef yn groes, yn gyfle i minnau rhoi cadwyn y llywydd cenedlaethol neu llwchor am noson. Edrychwn ymlaen yn awr at flwyddyn prysur arall a fydd yn llawn gweithgareddau a chymdeithasu arferol mudiad Merched y Wawr. Hwyl i chi gyd am y tro.